Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телестудия хеҙмәткәрҙәре, ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле кешебеҙҙе, тормош иптәшем, әсәйебеҙҙе, ҡайнамды, өләсәйебеҙҙе, Рәфисә Хәйбулла ҡыҙы Байсаринаны тыуған көне 55 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ тип яҙалар беҙгә юбилярҙың яҡындары. Күгәрсен районы Мәҡсүт ауылында тыуып үҫә беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. Ҡулына аттестат алған үҫмер ҡыҙ Өфө ҡалаһына юллана, техникумға уҡырға инә. Студент йылдарында осрата ла инде ул үҙенең ғүмерлек тормош иптәше Зайнетдин Нуритдин улын. Аллаға шөкөр, бына инде 31 йыл етәкләшеп тормош уҡмағынан бергә атлайҙар. Уҡыуҙарын тамамлағас, икеһе лә районға ҡайталар. Әсәйебеҙ Волосновка ауылындағы Максим Горький колхозына эшкә саҡырылып, ветеринар участкаһында хеҙмәт юлын башлап ебәрә. Тырышып эшләйҙәр, матур итеп йәшәйҙәр беҙҙең ҡәҙерләребеҙ. Изге күңелле, алсаҡ, кеше йәнле әсәйебеҙҙең тормош юлы ла йыр кеүек матур. Һоҡландырғыс ғаиләлә 2 ҡыҙ үҫеп етә, уларҙы уҡытып, оло тормош юлына баҫтыралар. Ҙур ҡыҙҙары Индира Башҡорт дәүләт университетының Стәрлетамаҡ филиалын тамамлай. Сит илдә, Көньяҡ Осетияла балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләй. Кейәүҙәре Ришат хәрби кеше, Рината менән Иделия исемле 2 ҡыҙ үҫтерәләр. Бәләкәй ҡыҙҙары Лияны Башҡорт дәүләт педагогия университетының 5-нче курсында белем ала. Кейәүҙәре Данис менән Баш ҡалала ғүмер итәләр. Ата-әсәйебеҙ тормоштың ҡәҙерен белеп, тырышып эшләп, йәшәргә ярҙам иттеләр һәм балаларын, ейәнсәрҙәрен ел-ямғырҙан әле булһа ла ҡурсалап йәшәйҙәр. Хәҙерге көндә Мораҡ ауылында ғүмер итәләр. Атайыбыҙ Себер тарафтарында, әсәйебеҙ военкоматта эшләйҙәр. Булғанына риза булып, булмағанын табып, беҙҙең өсөн янып, көйөп йәшәйҙәр улар. Ҡайтҡан һайын тәмлекәстәр бешереп, эстән генә доғалар уҡып, ҡояш кеүек балҡып ҡаршы алалар беҙҙе. Матур ғүмер байрамы менән тәбрикләп, әсәйебеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, тыныс тормош теләйбеҙ. Атайыбыҙ менән иңгә-иң терәшеп, тыуған йортобоҙҙоң ҡотон, нурын, йылыһын һаҡлап, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер итергә яҙһын. Мең рәхмәтлебеҙ, яратабыҙ һәм һағынабыҙ дип тамамлай ҡотлау сәләмен тормош иптәшегеҙ һәм барлыҡ туғандарығыҙ исеменән балаларығыҙ, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ. Әсәй, тейіп күпме ер йырланған, күпме шығыр юлы теҙелгән. Сөнки юҡ шул әсәйҙәрҙән нығыраҡ. Балаларым тейеп өҙөлгән. Mənim durmuş vurub ahım, tik hamanda ғазизə zəkəyim, izgə kəngə